Jeremiah lian 18, tua sung na sim ni na. Ken Zokam International Version tawh hong sim ning ina, bang hang hiam cih leh a lehna kammal khat a kibehlap ci ning, tua a om man hi. A neu 1 panin a 4 tan hong sim ning ina, a nuai lam, Pasian ina a obligation ci ni na, a bulh tuahna pen, a thu in gen ni na. Jeremiah lian 18na a neu 1 panin 4 zo. Hih in Topa tung pana Jeremiah tunga tung thu ahi hi. Belsekpa inn ah paisuk in, tua lai-ah ka thupuak kong pia ding hi, hong ci hi. Tua ciangin belsekpa inn ah ka paisuk a, lengpei tunga a sep laitak ka tuak hi. Ahi hangin bel dinga a kibawlsa a khut sunga tung man a kisia hi. Tua ciangin belsekpa in bel dang khat dingin bawl kik a, ama deih bangbangin a sek hi. Topa Pasian in ama thu tuni tak hunah i zak, i gen ding, ama minthan nadingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ina, belsekpa tawh kisai, tam lo tuni takin a gen ni na, bang hanga hih hong teel ka hiam cih leh, i thului lakna munah zong bel vai mah hi pah ina, innsung khatah bel nam tuamtuam om a, zani tak hun ina bel manpha, bel manpha lo gen hang. Bel manpha le manpha lo pen ngun kham cih khawng, ahih kei leh sing le tung man khawng a kibawl cihte zong nang deihtelna kingah hi cih zani tak kigen hi ina. Tuni takin ah Pasian mah belsekpa hi. I la in ah nang belsekpa, kei tung man bang ci-in ah la sa hi hang. Tua hangin ah, belsekpa in ah, aman ah van, ama vanzat tawh kisai, na en ding in ah, Ok. Belsekpa in ah vanzat li khawng nei. Tua vanzatte khatna, suahdul i ci diam maw, bang ci a? Kawbia. Bang e? Kawbia. Kawbia e. Oh. Leiluangna ci ni maw? Leiluangna ci leng kitel pet le kilawm mai. Khat hi na, aman tua tawh bang hi hiam cih leh, tua tung mana a lom ding teng khempeuh tua tawh luak masa in, lei hoihna tata a manman thei ding tuate zong hi ci. Tua mah bangin a nihna mallet, a mallet ci-in ah, tua pen a pek pian a sah biubeu a kibawl sing hi in ah, tua tawh bang hi hiam cih leh, tua lei hong tawi khop pen, dawhkan tung khawngah, sabuai tung khawngah koih in ah, ahih kei leh suang pek tung khawng khat ah koih in ah, tua mallet tawh, khetbuh bang pian mah sat thapai hi ci ve, sat nen dek. Tua a sat zawh peuh leh a tung man hoih ding hi maw, a bel zong hoih ding hi maw. Tua ahih manin ah tua mallet, khetbuk zang hi ci. Max Lucado in ah a laibu gelh The Anvil cih, a sim om kha ding uh leh. The Anvil pen ah, tua anvil cih pen siksekpa i sik dah pen maw. A sek pen hi lo, tua a sik dah pen, tua anvil cih maw. Aman a bang gen hiam cih leh, i nuntakna pen tua tawh kibang in ah, hong kisat simin ah zatna, hong kisat ciangin a nop loh hangin ah, hong kisat simin ah a hoih zaw ding a hong kisat hi gige hi ci maw. Tua mah bangin ah, hih khetbuk pen, sing khetbuk tawh, tua tung man hiam, tua leivui pen, ahih kei leh leitang pen a kisat simin ah bel hoih ding ngimna hi gige. Ute naute, khat veivei tua banga, cinatna tawh kisakna ahi ta, ahi kha zong, nasepna kilem lo ahi kha zong, ahih kei leh innsung a tuamtuam ah eima nuntakna a buppi khawnga i tuahkhak hun bang om thei, a gambup mahmah i tuahkhak khawng zong om thei. Tua bang ciangin ah Topa in ah ama mallet, ama khetbuk zang hi cih theih ding om thei. I thuman loh man zonga khetbuk kituak thei a, a hiang thuman lohna hang hi khe sese lo. Pasian in a zat nopte a tai ding, a nel dinga a zat nop tak ciangin ah khetbuk mah zong zang veve. Belsekpa in ah ama khuta a zat vanzat khat hi. Tua ciangin a thumna, lengpei ci ding a, a kipei nading. Tua bel pen amah a kipei thei tungah, aman a khut tawh a lian ding, ahih kei leh a gol ding maw, tua banga a pei nading aman nei. Tuni tak huna i lim gen nop ahih manin ah NIV pan kisim hi. I Tedim Lai Siangtho ah tua lengpei kigen kha lo. Bang hang hiam cih leh belsekpa in ah ci ziau hi mawk manin ah, belsekpa in bang zang cih pen kigen lo ahih manin ah, tua hangin NIV hong sim tektek. Tua ciangin belsekpa khut hi. Hih teng li in ah na pai tak ciangin, hih zawh ciangah bel inn mai-ah pho in, tua pen keu ta cih zawh ciangin ah bang hih lai hiam cih leh meikhuk ah hal pan hi. Tua bang ciang bel amah tua bel pen hoih maw hoih lo maw cih tel nadingin a khut tawh sai in a gina thei hi ci ta zen ahi ve. A bel pen a hal tuak maw tuak lo cih pen a khut a kisai kekkek cianga a gin panin ah tua belsekpa in a tel mahmah hi ci. Tuni-in ah thu thum, thu lian deuh thum gen nuam hi hang. Hih panin ah khatna tungman thu gen nuam hi hang. I Lai Siangtho in ah mihing pen Topa in ah lei panin la ci. Ama humuam ah mihing a nungta mi suak hi. Lei pana a lak hi. Tua mah bangin leivui panin kibawl hi ci Late sungah. Tua bangin Topa in ah lei pana hong bawl hi in ah kisil kei leng bang leigim a nam pah kihi. Bek loin i nuntakna pen a lamdang mahmah pen ka nin en ci mawk. A hiang lei tawh kinai hi mawk manin ah lei a suak dekdek kihi pahpah hi. Tua hangin kipuahpuah kul hi mawk hi. Tua mah bangin mi a bei tak ciangin ah tua a lei hihna mah a ciah kik hi. Thuhilhsia in ah a pumpi pen lei a ciah kik a, a kha pen a bawlpa kiang a ciah hi ci ziau. Tuni-in tua lei tawh kisai khatna, lei pen bel a kibawl ding tua lei pen a kitawhkhiat ma-in a omna munah kimanna ci ding hia, manphatna nei mahmah lo hi lel hi. A hang bel lei tam lel hi ve nei. Tua bangin ah a omna munah manphat nading a tuam a om hi tuan lo hi. Lei tam lel ahih ciangin ah i ut utna panin ah lei hoih zaw maw, a man zaw maw cih bel om kha inteh. Ahi hangin ah hih lei pen a native soil ah a omna munah a om lai-in ah tua zah a sum a kilei ding zong hi tuan lo hi. Nang le kei zong Pasian khut i tun ma dong la thugenpa in ah thaltang pen a kappa khut, a kapsiampa khut a tun ma dong a thaltang kimanna om lo hi ci ei maw. Thaltang pen a kapsiam het lote khut khawnga a om thapai hang phatuam lo ve. A thaltang hoih mahmah ta le zong a kapsiamte khuta a om bek ciangin a kiman ahih mah bang beel ding zong lei pen tungman a hoih penpen a man penpen ahi zong a sekpa khut a om ma dong bangmah man lo. A native soil, a pianna, a omna munah bangmah man lo hi. A nihna, ahi hangin tua belsekpa in ah ama khuta tua lei hong lom tak ciangin, ahih kei leh tungman hong suah tak ciangin ah potential maw, hih theih nading manphatna, vangliatna lian mahmah nei. Beel hoih penpen kumpipa na zat ding zong ama khut ah kilom, ama khut a kibawl hi gige. Tua hangin ah tua tung man leltak pen a kitawhkhiat ma-in ah bangmah na man lo a, ahi hangin ah a kitokhia, a kisat nim, a kisat vui khit tak ciangin beel hih ding pa in ah a siam mahmah pan ama khut hong tun tak ciangin ah manpha hi. A thumna, tung man in ah buaina nei. I Lai Siangtho simna i et leh, ka pai in beelsek pa in ah beel a sek ding tung man lom in ah beel a bawl in, ahi hangin ah beel a suak kei ci ve. Tua tak ciangin ah a beel deih bang a suah loh tak ciangin aman tua tung man pen lom pha kik in ah beel dangin a sek hi ci ziau hi. Tuni tak tua tawh kisai a problem tawmcik khat gen nuam hi hang. Tua a buaina pen ah, khatna, unbroken. Lei pen a tap zihziah leh beel hoih suak bek hi. Tam khol lo, ahih kei leh a hum piang, tua bang a na om peuhmah leh beel suak thei lo, beel hoih suak thei lo. Tua ahih man ei zong i lungsim khawng maw, tai dimdem, kisat zan kiuhkeuh, tui suak cih khawng, tuate in ah bang hanga tuate kisam hiam cih leh, Pasian mai-ah, Pasian tawh kikholh taktak nadingah, Pasian aw zak nadingah, Pasian sunga khantoh nadingah, tuate tawh kisai ei mahmah kisam. A khut bangzah in hoih le zong, ei a tung man pen nel zo lo, ahih kei leh tam zo lo, tai zo lo i hih khak zenzen leh, tua unbroken, a tam lo, leihum neu cik in ah, tua panin ah a beel pen bawl phat kik ding kisam. Tuni takin ute naute, Pasian in beel ding khawngah hong lom nuam laitakin ah, ei zong i nuntakna other substance kici maw, a dang panah hong kihel, i nuntakna a kisam hi lo, ahi hanga tuate pen hong ki-innteksak mahmah cih bang na om thei. Tuate in beel hoih hong dal gige. Lei hoih i hih nading hong dal gige. Bangzah vei in tua a mallet, a khetbuk tawh khel le zong, tua lei pen, ahih kei leh tua leitak pen na tam lo mawk ahih manin ah beel hoih kisuak thei lo. Ken bel ngim nei mah vengin, beelsekpa in pau ding hi leh, ken bel ngim nei mah vengin, ahi hangin nang thumang lo na hih tak cianga maw, beel manpha kong bawl ding lai, khesawpna bek dingin ah zat theih ni teh cih bang a om ding lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin tua tung manin buaina nei. A buaina pen a tam lo pawlkhat a om man hi. Nang zong Pasian mai-ah i nuntakna peuhpeuh ah maw, dena siapa cih bangin ah kikhopna khawng a delh tangtang, ahih kei leh Lai Siangtho khawng manlah pipi mah a na sim, a na sim teitei cih bang, thu bang zong a na ngen teitei, a delh teitei i cihte le a delh lote kigamla mahmah hi. Tutung in ah December kha in ah Presbyterian Church of India kicite kumtawp khawmpi ah thugen in pai hi uh. Tua lai-ah amau makaipipa, kei ka neu tan 4 pana laitan ka simpih hi in ah, amah tun amau makaipi hi in ah, Reverend Khen Tombing kici in ah, Pau Khen Thang hi. Ka thugen pat nading a bang gen ka hiam cih leh, Pau Khen Thang 78, sawm cih kim pawl in ah, Pau Khen Thang tawh, kei tawh, tua ciang hiah Chiang Mai a Compassion International a Assistant Director, Asian Director pa Dino Lun Khuasei To Thang tawh, Doctor En Za Siang tawh, ko teng li pen a la siam cih zong hi lo. A hiang piangthak khin, lai uk, Pasian thu uk mawk ka hih uh ciangah, bang kici ding hiam ci in ah, Daniel's Band kici kei ve ua, Daniel's lawm hon maw. Ka lapi uh zong Dare to be Different. Daniel te in ah dawn thei kei nung, ne thei kei nung a cih bangin ah, a tuam ngiat a a nuntak bangun ei zong hanciam ding cih tua lungsim tawh ka lapi uh pen, a lapi zong tua hi bang. A chorus ah, banga "Awake, awake, O Christian, awake," ci. Tho un, tho un, Khristiante tho un. Leitung in ah na lamdanna, na tuam ngiatna mu thei lo hi. Khristiante tho un, a tuam ngiat na hihna uh, tua hangin ah tuam un ci. Pasian thu pen, banga Lamka kim ah biakinn khawngah thugen siam lua zong hi lo. Teci panna gen, lasa hi te pen. A bang teng zong va sa ka hi uh hiam ci. A solfa thei zong hi lo. Guitar khat tawh, banga cycle tawh pai in a tua cia hi. A hiang Pasian thu pen tua zah a kidelhdelh ahih man ci kei ve. Ka lawmte uh a zi zongzong a vaksuk vakto nungak melhoih ci a om le a delh kawikawite sang ko teng li pen ka lung uh kim mahmah hi ci kei ve tua ni zong maw. Ka nasepna uh zong ko teng li buang bel lawhcing lua hi mai. Tua Doctor En Za Sian bang PhD, anthropology a PhD hi na. Tua zawh ciang theology a zong, Doctor of Ministry la kik hi ve maw. Double PhD hi ve. In kong gen nop, i nuntakna maw, Pasian min mah tawh tai dimdem zo leng maw. Topa, a hum ka nuntakna tam, a tam le zong ong susu lai phot mai in ci leng. Kha Siangtho aw, bang le bang le, tai zo lo ka hih le zong a suk pen maw. A gol phapha in hong susuk mai in. Ci leng tai mahmah le Pasian in ah a manpha mahmah hong seng nuam hi gige. D.L. Moody kiangah pawlpi upa khat in hoih taka en ei, D.L. Moody pen khangno lai Pasian thu gen nuam lua ahih tak ciangah, aman ah Pasian in nang nuntakna a bupin maw, za a za nei leh na tampi sem ding hi ci gen ahi. Nang le nang na hanciam sangin Pasian in nang nuntakna pen za a za nei leh lamdang takin zang in teh ci. Ka lai D.L. Moody in tua zang ni a kipatan a lungnop mawh. Za a za. Tua a cih bek hi lo in ah, nupi nih le thum in Pasian thu a gen sim a thu ngen den maw? A ihmu hi lo maw? Amah pulpit tung pana Moody pen ke dekdek lianga thu gen. A nupi thum le lite na thu ngen ngen maw? Aman ah a kikhop tawp sim a, no bang dinga thu ngetsak ka thugen lai a cih ciangah Pasian in a nih vei hong lawn nading a thu ngen hi ci mawk hi ve. Tua aman zong ni khat Chicago ah ama tangthu ah, Chicago ah inn sungah lut in Pasian kiangah nong lawn kik ma dong, second touch, nih vei lawnna, ahih kei leh, second blessing zong ci. A nih vei hamphatna, i pianthakna hi nawn loin Kha Siangtho a Topa Pasian mah in ong lawn kikna, tua ka tan ma dong. Hih ka room pen maw, hih ka omna mun nusia kei ning ci. Ute naute, tua banga thu nget tak ciangin nitak lam nai 3 in ah Pasian in ka nunglam pan hong lawng hi ci e maw man. Tua zawh D.L. Moody pen a kilamdang ei ve maw. A kilamdang. Tua pen amah tai mahmah ta cihna ei ve maw. Ute naute, tua hangin ah Pasian in hong zat sawm in a hiang tui zong vung thei lo i hih khak leh, nuntakna tui hawm ziahziah ding, min dawn ziahziah ding ci napi, ei a bangmah vung thei lo ahih khak leh bel i leitang a gina lo om cihna, tua khatna hi. A nihna, premature dry ci, tungman pen ong lomlom, ong bawlbawl uh ciang a gei khat khawng a kilomlom sung mah a, a kihuai khak kei leh amah a na keu tuam sese hi ci ve. Tua a na keu tuam manin ah Beelsekpa in ah keu ta in a cih hi lo. A hiang man na huai lo lel ahih ciangin a huai lohna munmun pen na keu baih mahmah hi ci. Tua a na keu deuhna munte tua panin ah beel hoih kibawl thei lo hi. Bangci a keu hiam cih leh thu ngen, tu tung bel ngah ta ding ci na hiang a, i ngah loh ciang a tawp kik pah cihte pawl dan keu baih lua hi. A sekpa in ah keu hun ta a cih ma dong a ei na keu pahpah cih bang hi. Kua hiam khat in ah, Topa Pasian aw, thu hi zah vei hong ngen ing a, ka pa uh tel lo na hiam ci kha liang hi a ci. Ci mawh lo ta hi ciang maw. Ka kampau uh, ko aw kaih pen tel lo na hiam ci kha liang hi a ci bang. Ei na keu baih lua. Pasian in keu hun nai kei ci napi maw. Ken hong lom nai lo ci napi. Ei pen na kikeu bawlsak pahpah. Tuni takin zong ute naute, beel bawl ding pa in ah beel manpha, kumpipa in ah a zat theih ding maw, ahih kei leh pawi lian a zat ding maw, ahih kei leh migilkial tampi, a tul tampite a ding a an vang nading a hong seng nuam hi. Tua hangin ah tua a kitamkham thei lo, ahih kei leh tungman a thumang lo tungman a om manin ah beel bawlpa in ah a bawl pen khawl kikin beel dang khatin sek hi ci. I Lai Siangtho in tua a cih ziau hangin ah, a Lai Siangtho ngimna en leute, aman tua tungman pen koih kikin ah tua a sing a khetbuk mah tawh sat leuleu e. Hoih tak mah a sat khit zawh ciangin kizel khin zo. A thumang lo ding khempeuhte zong tu-in ah kawt khin ta, tu-in ah man khin ta cih ciangin beel taktak mah a bawl kik hi. Tua kikal a Lai Siangtho in ah khawl in ah a deih mah a bawl pen khawlin beel dang khatin bawl a cih ziau hang, a ngim tak pen aman a khetbuk tawh sat kik hi. Tua hangin vantung lam paina Pilgrim's Progress gelhpa John Bunyan bangin ah bang ci hiam cih leh, Topa, tulai ka khalam nuntakna keu lua, haksatna khat hong pia in ci a ngen mawk hi. Nong tapsak nading khat maw? Topa, Topa, kong cih nading khat nong piak kei leh keu lua in ci a ngen thei ve man. Ei bel, Topa, bangmah buaina hong pia ken aw. Bangmah buaina hong pia ken. Ka lungdam le dam lo ding pen kei thu hi hen la maw. A hiang haksatna nong piak le piak lo ding kikal pen Topa bangmah hong pia ken. Aman Topa hong long kik in. Tua bangah long kik ding, sat kik ding, ahih kei leh puah kik dingah a kiphal manin ah mi manpha hi mawk ei ve. Tuni takin Topa khetbuk na thuak leh beel manpha dingah hong bawl nop man hi ci maw. Ama khut in ah hong mek tak ciangin zan in ah, chairman pa Doctor Cin Pute inn gei ah a kimeksak ka hi ve. Ka laisai lawmnu nong dawm het kei guai. Ka nungzang kei liangna tawh hong pai hi in ah, kong tun ni uh a bel acupuncture hong hi e maw. Tua zawh zan a bel acupuncture om lai dih, tua tawh hih ding, hong zut hiauhiau ding ci a i va pai leh, acupuncture pen kul nawn lo, khet phimte pawl zang lo ding, khut bek zang ding ci-in ah, numei sam khat hi lel hi ven, bangmah zong hi kei teh cih leh ka lai, nungzang khawng san tektak kei tu tan. Tua bek hi lo, tua thawl tawh hong phut tektak e tun zong, thei min ding mah bang lai e. I nuntakna ah bangci ding e. Khut nei ciatciat in hong mek theite khut khawng sum tawh a kilei hi ta se. Mek nading thei uh ei ciang a maw, sum tawh a kilei hi ta se. Ei zong i khut man lah la lo hi ven, nupa khawngin a mek nading na na thei leng bel. Ka lawmnu zong zan a va kimeksak e maw. Tua kong gen nop bang hanga hong gen ka hiam cih leh, i nuntakna khut Pasian in ah banga cidam nading khawng, ahih kei leh i nuntakna Topa in ah khut zang e. Ama khut tektek in hong mek hun kitel mahmah hi. Pasian in maw, ama a le midang a helkhawm nuam lo. Tua hanga a ci tiltel, ama hong piak ahih leh siang sinsen ding, ka tua cih man a tua cih hi i cih ding om het lo. Tua ciang hong pia hi ve man. I lametna teng khawng a bei kiuhkeuh kei leh hong pia lo sese. Lai Siangtho sang kah ding, Sia Lam Cin Thang cih dana admission mu lo. Topa admission maw, ngah ding pen a ngah loh ding lau lua, kumpi sangsia zong tawp zo ahih cianga Union Biblical Seminary Yawat mah long tung khin. Tua lai-a man thu ngen, Topa, admission muh ding ciang pen kei thu hi hen la, nang thu hi hen cih ding pen lauhuai lua ahih cianga, kumpi sang in zong tawp khin. Mel thei u le nau teng khempeuh in zong, a sum pia zo e a bang teng in ah pia khin ta ahih cianga, admission mu lo ci a ciah ding pen na lo ahi ve maw. Tua ahih cianga admission muh ding pen kei thu hi hen la, tua zawh khempeuh nang thu hi hen ci. Ka laisai kal nih tak ci ve man, nipi kal nih tak mi kahkah ta, mi na, lai khawng sim. Amah pen in ah ngak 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 e, thu ngen ngen e. A kal nipi kal nih tun cianga a man bang gen hiam cih leh, ahi lai-a mihai banga kuaman la banga a khan sung bek hong en in hong ci la hi lo a, hih lai-a ngak ngak mawk zong kei Pasian in gupna thu gen dinga hong sak ka hih tak ciangin, hih Lai Siangtho sin kei leng zong gupna thu gen thei lua Kawlgamah ciah ning ci-a ka van ka kithawi leh, tua lai akpipa pen register pa hong pai in ah, Lam Cin Thang, hong pai o, hong admit ning e, hong ci ci. A lai tua pen a ni masa ni khawng mah in maw, admission muh le muh lo phamawh lo Topa, kei nang khut ah a bukpi in kici pah leh a man siang hi pai. A iang tua pen kici ngam lo ei, mihing lam pan maw. Ei a a bei kiuhkeuh ciang Pasian kihong gige ei. Tunin zong ute naute, nang vai-a Pasian kihong lo ahih leh maw, Topa in ah taisa lo hi thei. Topa in ah ei a tam kihel lua sa hi, sa hi zong hi thei. Tua ahih manin Topa, hih vai peuhmah, hih thu peuhmah, hih ka malam, ka mailam a ding peuhmah, ka Khristian nuntakna peuhmah nang a hi, hehpihna bek mah kingah hi, i cih theih ding tua hong thupi mahmah. Tua ahih man hih belsekpa in ah thuak zo takin ah sek kik hi ci. Second chance pia hi ve maw. I Pasian pen a gospel of second chance kici in ah, ei a pen second chance bek hi lo ven ah, maybe, you know, 10,000 chance zong hi kha thei. Ahih kei leh 1,000 chance zong hi kha thei maw. Topa in ah hun pha hong pia kikkik, hong pia kikkik ei ve. Lamdang mahmah hi. Tutung in ah Sia Khai Za Kham tawh thugen khawm ka hih manun, aman ah Peter thu gen hi. I Lai Siangtho ah Topa Jesu in numeite kiangah, a thawh zawh a numeite kiangah, Galilee ah pai ning in, pai ning in, nungzuite kiangah Galilee ah a pai zo cih hilh un, Peter kiangah zong ci sese hi ve. And also Peter ci hi ve a Lai Siangtho ah. Peter kiangah zong. Nungzuite kiangah pai ning cih na gen in, a cih khit zawh ciang Peter zong nungzui ahi ve. Ahi hang, bang dingah Peter kiangah zong ci sese hiam cih leh, na nungtolh dimdem khin ahih man a maw. Nak tolh lua in ah, nungzuite ci leh Peter pai ngam nawn lo ding hi kha ding. Tua hanga nungzuite Peter kiangah zong a min tawh lo tektek hi cih gen e. Ute naute, i Pasian in nang min mah a lo tektek a maw? Amah mah kiangah na hi leh, amah mah a kihel ding deih hi. Amah mah beel a bawl kik nuam hi. Amah mah a vai ken siangsa nai lo hi. Bawl thak kik nuam hi. Puah kik nuam hi, a ci hi gige. Tua a tungmang thu hi. A nihna, a lengpei tawh kisai in ah, a lengpei tawh kisai bangzah hiam gen nuam ing in ah, bang hanga tua beel pen, tungmang pen beel hoih a suah nadingin ah thu thum in a sai mahmah hi ci ve. Khatna, the speed of the wheel maw. Tua leng pen a kipei hat leh damdam a kipeina in ah beel bang beel suak ding cih sai mahmah hi. Mipa khat in bang gen hiam cih leh, a vai pen zekai sa pian. Tun zong PR ngen pawlkhat in ah vai i sak zong om kha thei maw, zekai i sak om kha thei. Ahih kei leh promotion lamen a iang hong tung thei mahmah lo. Tuate in zong zekai i sak om kha thei. Pasal khat in bang gen hiam cih leh, kei kinawh mahmah, a iang Pasian pen kinawh het lo ci e maw. Aman a leng pei pen nawh pei het lo ci e. Ama deih dan hi leh a leng pei kipei mengmeng hen la, beel a pian ding bangbang piang ziauziau leh deih e. A iang Pasian kinawh het lo ci. Tua hanga the speed of the wheel. Tua leng pei a kipei hat leh a ze ol dan in ah beel bang beel suak ding cih sai hi. A nihna, tua a pressure, a tungmang tunga a pressure, a neng, a sawn pen in ah, a mek pen in ah, tua in zong a tungmang beel bang beel suak ding cih tua in zong sai mahmah hi. Ute naute, khat veivei Pasian in ah hong mek dan, hong lom dan, hong tuahkhiat dan, i company hong khak dan a kipan a hon dan cih khawng, a sia ding vive a en mu, a iang amah a hoih dinga hong bawlsak cih khawng. Topa in ah na leitung amah ah tua bangin ah i vai khempeuh amah ah hong saisak hi. Tua bek hi lo in ah, tua tungman in ah a leng kipeina a hat leh ze ol tawh kisai ahi zong, tua ciangin belsekpa in ah a khut tawh a mek a lom tawh kisai ahi zong, tua tungman in a thumanna ah bang beel suak ding cih, a yielding maw, a thumanna, a kipiakna bang beel suak ding cih tua sai mahmah hi. Tua ahih manin hih leng pen thu nih khawng in ah gen nuam hi hang. Khatna, belsekpa in tua wheel pen maw, leng pen ama vanzat lakah a limzat pen hi, belsek nadingah. Tua pen aman ah bang hanga tua a wheel leng pei zang hiam cih leh, bang hunah a leng kipan ding, bang hunah a leng tawp ding cih pen aman ama thu ah saisak e. A nawh pei ding le nawh pei lo ding zong aman ah, a kipat hun ding, a khawl hun ding zong aman thei. Ute naute, gambup khawng zong tua mah bangin Pasian in pei. Kawl gambup me kikhia in bangmah buaina om lo cih pen leitung bup in lamdang a sa hi. Tu laitaka banga transition power a kitransfer ding, a kitelte hong kilep ding zong leitung in ah bangci ding e, diphum kawma a et laitakin zana, zan maw zan hala President pa pulak khawng leitung ah tua bang a piang thei dinga ki-um lo. A hiang piang hi lel hi. Tunglama pa in ah history pen aman ah a hei tak ciangin ah gambup tua bangin hei hi. Tua a hei pa, lokho pa in ah tui koi lama luang ding cih aman ah a ut bangin tui luan nading a hei kawikawi bangin Topa in ah kumpipa lungtang hei hi ci. Ute naute, tua kumpipa lungtang hei pa ei tawh kikhawl hi mawk hi. Tua in ah ama leng pei tung mah i history zong a peipei hi mawk hi. Tua i et tak ciangin ah a lamdang mahmah hi. Bang mun ah kipan ding, tua ciangin ah ze ol ding maw, ahih kei leh kinawh ding maw cih zong ama thu hi a, Tua ciangin a tawp ding leh tua ciang aman ah tua a speed pen aman control in. Hih lai-ah tua wheel pen in ah, lengpei pen in ah, i kim i kianga thupiang tua tawh circumstances ensak hi. Ei hun tak ciangin democracy hong piang. Ei hun tak ciangin sanginnte hong hoih. Ei hun tak ciangin ah nek le tak zonna, sum le pai zonna suakta takin kihih thei cih bang hi leh, Topa in ah khuahun pha hong pia. Tua hangah beel hoih suah nading, beel hoih pian nading a piang dingte zong tua circumstances, i kim a kianga thupiang pen Topa in ah a pei hi mawk hi. Sum zong tangtang in ah a iang a kiam tektek mi na tam mahmah hi. Tua ahih manin tuni takin ah no zong tunai-a tua 1.6 billion lottery a mante sim kha ding hi ve uh cin, US ah mi thum in man ahi ve maw. Mi thum in man in ah 1.6 billion ahi ve. A sum a tam ding dan. Tua pen million 500 something a kihawm ciat ding ahi ve. Million 500 lamah. Google ah lottery a mante tangthu na sim le uh cin, ken 20 khawng na sim ngei kei. Innkuan khat tangthu hong gen dihdih leh, bang hangah tua gen nuam ka hiam cih leh, en khat veivei ciangah tua zahtak a mante hampha buang ei. Ei zong tua bang mat ding, tua bang ngah ding a kilunglut lua hi kha thei. Kei Shillong ka om lai un ah ka inn nuai uh ah thal tawh banga kamphat kamsiat etna sum le pai kitak om ei. Mi pen a 10,000 khawng mah tuate na nambat lei ei. Ko inn nuai mah hi. Ya, Sia Cin Pute hostel khang mah hi. Ken bel tua peuhmah kei tawh kisai ngei lo ding hi ci tel mahmah hi. Pasian in ah Ngul Khan Paute innkuan thupha a piak ding le hua thal kap tawt lo ding hi ci tel mahmah kei. Kei tua tawh kisai buai vet lo. Ahi a mi buai mahmah, nupa nangawn kikhen ei. Maw. Lottery a man, US ah a man. Ong bali maw. A man tam man lua i ciangah tuate innkuan tawmcik million 10 hiam a kihawm mai innkuan mu a. Tua amau gen, amau mahmah in a gen. Ka innkuan uh million 10 hiam a kong kihawm ciat uh ciang, kum khat sungin ah an nih vei hiam ne khawm ung ci. Tua ma khempeuh mawtaw khat zang khawm. Sumbuk pai ding, nu le pate zong ko pai ding, ong pai ding teng ci a nung a tuang. Tua ma khempeuh nitak an ne khawm. Lup hun kibang. A iang million 10 ciat khawng kong nei uh ciang, ko mawtaw ciat, ko inn ciat, ko an nekna ciat kimu nawn lo. Amau bang gen hiam cih leh, ka hampha ka kisak, nuam ka kisak na teng uh ong bei zawh ciang, bangmah na hi tuan kei e, sum i cih, ci-in ah kiphone tuah kik pan ung ci e maw. Nang dam lai maw khawng kici innkuan. Tun zong hau mawk leng peuh kikhop khawng bang ding a, millionaire khawng hi leng kikhop khawng a, sum nei lo teng na kikhawm khawm ve uh a, thu zong na ngetnget mah uh kul lo ding hi a, ci phengphang vial leng maw. Ute naute, i hun Pasian in ah i nuntakna hei hi ve. Tua ahih manin ah no zong tu khang a na pian uh, tu khang a khangngoi na hih khak khawng uh, a heipa tua lengpei a pei pen in ah pei khial lo ei. Amen. Nang generation ah, nang khang ah Pasian thei a, Pasian mah it a, Pasian mah tawh a kitonkhawm khang tua dingin Topa na deih mahmah hi maw. Mihing nuntakna tua bangin vil ei ve. Tua ahih manin ah circumstances, Bang gen nuam hiam cih leh, Pasian theih loh peuhmah in ka tungah bangmah piang lo hi. Ama cih bangin piang ahih manin, aman a tua a pei, lengpei pen tungman beel a suah nadingah ama khut mah hi. A nihna ah, kei tungah hong piang khempeuh ka hoih nadinga a bawl hi. Roma lian 8 a neu 28na. I nuntakna khempeuh ah a hoih nadingin Topa Pasian in i nuntakna hong heisak. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah, hih lai bang gen nuam hiam cih leh, tua hangin na circumstances, na kim na piang kiangah thupiang khawng, bang dingah hih hunah kei hong lutsak sese, a gentehna in Singapore pen gamdangte tungah a kihon zawk lai khang om mahmah lai ding ei. Kawlgam pana nurse khempeuh nuamtaka nasepna a muh ziauziau e, a ut bang uh a tua hun zong om kha thei. Bang ding kei tu hun hong phusak sese zong kici kha thei. Tua pen Topa Pasian in ah i nuntakna a khuahun a hei khawng nang a dingin, na hoih nadingin hong heisak hi. Tua hong heisak ahih manin a sia geel lo a, a pha a geel Pasian, tua a sang i hih mawk manin ah, ute naute, a lengpeipa pen ama pei bang thumang photphot leng maw. Tua ciangin a zawh nadingah beelsekpa thu hi. Beelsekpa tawh kisai in ah, amah interest, ama lunglutna le tua sang a thupi zaw pen a purpose, ngim nei kawma tua tungman a kilom, a man a bawl tak ciangin, tunin zong Topa in ah ngim nei in, tua ciangin amah nangah lunglut mahmah, nang tawh kisai Pasian in ah bang ci hiam cih leh, hong mangngilh ngei kei ning, hong nusia ngei kei ning ci ahih manin, Topa nang tungah lunglut hi. Nang mahmah hong kin hi maw, nang mahmah hong khual hi. Tua hangin amah kei tawh kisai-in Topa in ah hong awlmawh, hong kin, hong phawk hi a. Tua bek hi lo in ah, awesome power maw, a tungman tungah a thuneihna pen lian mahmah hi. Aman a tungman tungah thu nei. Tua thuneihna pen a ut le bawngin bawl thei. Beel bawl nuam keng a cih leh zong, ahih kei leh hih tungman a hoih mahmah hang pai ning a cih leh zong ama thu hi maw. Tua zah ama thuneihna nei. Ute naute, nang tungah zong tua zah nei. Facebook ah Pasian kimawlpih ken cih hong kikhah kawikawi, bangah article khat na sim uh leh, amau tangthu a dang teng zong sangin ah, South America ah nungak no tangval no kihel lom khat in ah, hon khat in ah, tangval no khat in ah, tangval nih in nungak nih ci ni in ah, party bawl ding a paipih sawm hi. Tua pen tua nungak khat i nu pen in ah bang ci hiam cih leh, guai, na pai ma un ah ken thu hong ngen ning ci ve. A tanu pai ding hi mawk ahih man, thu ngen ning ci. Ahi hangah tua tangvalte in ah, Pasian a si khin hi lo hia? Misite tungah zong kingen hi lo pi. A khat in ah, a si zong sangin a om lam zong nang cik a thei na hia kong ci. Nuihsan e maw. Tua pen nupi in ah, tua bangin pau kei un, ka tate aw ci. Tua nuihsan a khat pa in ah, a om leh zong hih na tang hen aw ci a, a cil phih to ci maw. Van lam. Tua pen mawtaw tawh tai. Mawtaw tawh tai in ah accident hi. Tua accident na a mai engine pen amau a sunga tute kiang tan ah a engine pai hi. A nak kitah ding na. Amau a pen tua, amau pumpi pen a engine sungah lut khin. Ahi hang a nunga tua van puakna pen ah aktui darzan khat aktui pen tam lo hi ci hi maw. Pasian in ah kei hong kimawlpih ken. Hih aktui tua zah in mawtaw kitat leh aktuite a zan khin dingin a mi tamsak lo. A to nading munah Pasian in a khut a ngak ciang to hi lel a. A to loh nadingte zong Faro kumpipa zong tua Santuipi sungah a vekin ah tua cin sisak lel hi. Tua ahih manin ah i nuntakna Topa in ah tua thuneihna i tungah nei mahmah. Tung manin ah bangzah in ah kiko leng zong tua belsekpan thu nei hi. Tua ahih manin ama awesome power, ama thuak zawhna, hong thuak keikai zawhna. A taktakin ah tungman thumangte pen maw, beel a bawl mengmeng thei. A thumang lo khenkhat pen maw, puah kikkik, bawl kikkik kul. Kuate khua tungman khawng ai tam maw, a cih hak deuh. Kuate leitang khawng ai tam maw, sat sat kul a zong sat zaw, sat khap thei lo cih bang a om tam maw. I nuntakna tua bang lungtang nei hi ta zen ve. Tua bang lungsim nei hi ta zen. Tawmcik khat nop i sak ciang Pasian ten zong bangmah in na ngaikhol kei hen la. Khua khat ah nupi papi khat in ah buh bung 600 a nei uh leh, a lawmnu le a lawmpa pen in ah hih singtang buh ei ciang ah kham mahmah ding, kum khat sung kham lo ding. Pasian ten zong na ngaidah kei hen la, tukum bel an kikham peuhmah ding ahi ve, a cih leh, a ci uh nana in zuakzuak in kum lang sungah a bek a zuak bei khin ci maw. It tawh bang a bawl thei Pasian ka hi ci maw. Haggai a lian 1na sungah, nang thalawh a hiang a paikhiat nading ken bawl khin zo. Tua ahih man tua a tawh bang a khui kei leh en thalawh bek si a, a hiang a beibei ding hi lel e. Tuni nute naute, tua pa in ah ei hong thuak zo mahmah. Ei a dingin thukhual mahmah Pasian hi. Tua bek hi lo in ah persistency, khawl ning ci peuhmah lo, pai ning ci peuhmah lo, cimtak ing ci peuhmah lo, bawl kikkik, puah kikkik. Pasian in khatvei a pat pen khawl kik lo ahih manin ah, ute naute, nang tawh kisai ah Topa ngimna, Topa nong tunpih sawmna tan, nang ngimna tan mah tung nuam ing. Kei nuntakna bang hi lel tak hiam? Maw, tu ban kum 50 maw, ahih kei leh tu ban kum 70, hih lai-ah a nungta lai ding om lo photphot ding hi ciang, tuate a dingin tom mahmah lel e. A hiang Topa in ah tua nuntakna pen manpha taka zang nuam ahih manin, a tawpna, aman a pattern, aman bang beel, a gong sau ding maw, ahih kei leh lian ding maw, neu ding maw, aman tua ama ngim nei ei. Topan eite ciat ah ngim nei ei. Bang beel hi ding cih ngim nei. Tuni takin nang beel sekpa kei tung man bang, nang deih bangin hong sek in ci-a i nuntakna, tua bangin a Topa a sek thei pa, tung man bang bek ei, eima thuneihna om lo, zing ciang nangawn eima thu hi lo. I nuntakna tua bang ama khut ah, hehpihna khut ah kinga lingleng ahih manin ah, Topa hong sek in. Nong nusiat loh ka lungdam. Hamphatna nong piak kikkik ka lungdam. Na hehpihna nong kicinsak kikkik manin ah ka lungdam, ci kik leng, tua hi leh Topa in ah i nuntakna a zattak, ama a ding a zattak, na pha khempeuh a zat theih beel hong hisak ding hi. Topa Pasian in beel manpha, beel hoih, ama ngimna banga a kizang, a to mahmah, a manpha mahmah beel hi dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thungetna nei khawm ni na. Bang hang hiam cih leh i thunget khop nadingah Topa